Assalamualaikum, selamat sore. Yuk ketemu lagi, kita jalan-jalan. Kita sekarang berada di Jalan Fatal Pusri teman. Ini mau hujan, lihat dari rintikan hujan di kaca bagian depan mobil kami. Alhamdulillah hujan, basah, tidak panas. Kondisi jalan saat ini lancar saja, khususnya di daerah Jalan Fatal Pusri. Persimpangan Kalidoni. Moga lancar, tidak ada yang macet. Di belakang Honda Jazz hitam. SMA nggak pakai helm, boncengan nggak pakai helm. Ini kalau sebelah kiri ini ke Ajendam. Ini Skojo, sebelah kanannya Skojo Ujung, bisa tembus ke Jalan Jepang. Kalau sebelah kanan ini Celentang, ini bisa tembus ke Kenten. Di Kenten ini ada jalan. Sebelah sana ada, di sini ada Celentang. Bisa.
Rumah Bangsa. Nah, sebelah kiri ini Taman Kenten. Kalau itu Perumahan Kedamaian sebelah kanan. Wow, inilah jajaran mobil truk CPU. Nanti mereka tuh lihat gitu, nah teman-teman, lewati atas underpass menuju Kenten ke Pelabuhan Tanjung Si Api-Api. Kita lihat di bawah ini underpass Simpang Fatal Pusri. Lagi ada renovasi ini nih, motif kain songket. GTC Mall. Ini motor mau lihat sini nah. Ini berbahaya sini nih. Ada jembatan tapi nggak mau nyebrang di atas jembatan, lewat bawah. Ada mobil lagi dia berhenti. Tuh proyek flyover skip. Nah itu nah. Iya, kita belok ke kiri teman-teman. Jangan pernah bosan ya teman-teman mengikuti perjalanan kami. Semoga teman-teman dari perjalanan ini bermanfaat. Kami akan memberi informasi tentang hotel ataupun tempat-tempat di mana teman-teman bisa kunjungi, seperti mall, hotel, atau tempat-tempat penting lainnya. Ini namanya flyover Simpang Skip. Mungkin selesainya bulan Februari tahun 2024. Mulai macet teman-teman. Nah ini jalan amfibi Skip teman-teman.
akhiri di sini dulu teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.